Kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Proverbio 11, bersikulo 20. Kagura ti Apo dagiti dakes, ngem kaay-ayona dagiti agaramid iti nasayaat. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. O ania, nakaplanokayo kadin no sadino ti pag-field tripantayo ita a summer? Sika la koman ti agdesision, ma'am. Kalkalpas ti meetingmi kadagiti big boss. Isu a mabalinakon a makiistoria kadakayo. Nasayaat man no kasta, ma'am. Ti suggestionko, ma'am, beach ti mayat a papanantayo. O ania, Giselle? Mayatka iti dayta a singasing ni May? Ay, ket wen a. Isaganakon ti bathing suitko no kasta. Ne, ayan ngatan ti kapek nga impatimplak ken ni Ernie? Nagpatimplakayo kenkuana, ma'am? Low IQ dayta a baro nga office mate tayo, ma'am. Apay a naawat ditoy? Ket nagadu met ti applicants. Damagenyo a kadagiti big boss no apay. Ayabanyo laengen diay janitress tayo a baket, ma'am, ta mapanna i-follow up diay kapeyo ken ni Erning. O, sige. Linda, umayka man ditoy. Apay kadi, ma'am? Inka met damagen ken ni Erning no ayan ti pinatimplak a kape. Itay pay la nga ur-urayak a. Ay, wen, ma'am. Ay na, ma'am. Saan a naawatan ni Erning diay instructionmo. Ay na, Erning. Ayan kano diay kape nga ipatpatimpla kenka ni Madam Wilma? Ay, wen. Nalipatak metten. Adda ngamin impaaramid kaniak ni sir. Agung-unget. Ammom metten a talaga a naistrikto daydiay a madam. Kasta kadi. Mabiit laeng, ta agtimplaak. Saanen. Siakon. Ituloymon dayta ipapaaramid kenka ni sir. Agyamanak a, Nana Linda. Masapul ngamin a leppasek ti panangiprogramko iti computer ni sir. Adtoyen ti kape, madam. Ne, apay a sika metten ti nangiyeg iti daytoy? Ayan daydiay nga Erning? Adda kano papaaramid ni sir kenkuana. Ti kunam ketdi, talaga a saan a makaaw-awat daydiay a tao. Ay, pasensiaanyo koman, madam. Kabarbaro pay ngamin. Dinak man suroan, sika, Linda. O, sige. Iparabawmon dayta kapek dita lamisaan, ta mapankan iti trabahom. Wen, madam. O, Giselle, nalpaskon a na-budget diay magastos idiay field trip tayo. Nice, no kasta. Apay, sumurot pay laeng daydiay nga Erning? Saanen. Isu pay a karaman iti gastos. Saantayon nga iraman. Total, kabarbarona pay met laeng ditoy. Ket wen, apay koma ngamin a sumurot? Ken maysa, hay, diak kayat daydiay a kadua. Nakarkaron a diak kayat a kadua. Awan ti mayat a makikadua kenkuana. Kasano, weird met ngamin. Nana Linda, kaano diay kunada field trip tayo? Inton umay a bulan. Ah, sumurotka kadi met? Ay, wen a, kayatko ti sumurot. Ngem saan sa met nga amin ket mapan. Ha? Ne, apay ngay? Agbatikan sa kano. Ha? Ne, apay ngay? Kunak a no sinaludsodda kano agbatika. Saandakto pay a kasarsarita. Kasta kadi? Sadak la kasarita no adda pangibaonanda kaniak. Ay, unay met dagitoy a kakaduan aya. Saanak met a babaonen ditoy, Nana Linda. Ammok, Erning. Diak pay koma kayat ti agtrabaho. Ta agadalak pay. Ngem masakit ngamin ni nanangko, isu a masapul nga agtrabahoak. Asino aya ti nanangmo? Pasita ti naganna, Nana. Ket no adda gayyemko idi nga agnagan iti Pasita. Ha? Ay, isu diay gayyemmo, Nana. Kanayonnaka nga istoriaen a nasingedkayo nga aggayyem idi babbalasangkayo pay. No kasta, sika ti anakna? Kitaem man laeng ania. Umaykonto man bisitaen ni nanangmo. Pasita, malagipnak pay kadi? Ay. Apay koma a malipatanka, Linda? Anakmo gayam ni Erneng. Wen, kunak kenkuana nga iyam-ammona ti bagina kenka. Ta agam-ammota, ngem mabain kano met. Ay, managbabain nga agpayso ti anakmo. Talaga a managbabain. Ngem bright jay anakko. Isu ngarud nga isu ti innalada nga agtrabaho, ta talaga a nalaing. Pakikitkitam man ketdi. Ta kasla idaddaduma daydiay opisinayo. Wen ngarud, nadlawko met dayta. Kunak ngarud kenkuana nga agan-anos. Ta dayta ti umuna a trabahona. Masakitka kano? Kuna met tay doktor a kompletuek laeng jay agas ken therapy ket mayaten. Ay, nasayaat a no kasta. Nasayaat ta adda ni Erning a mangtulong kenka. Wen, ta nabayag metten a nabaloak. Isu met ti istoria ni Erneng. Ala, ta itimplaanka man ngarud iti kapem. Kabayatan ti panagis-istoriata. Uy, naladawka met. Kasano? Nag-traffic. Ungtan data ni Ma'am Wilma. Wen ngarud. Naladawta manen idi kalman. Wen ngarud, a. Kasano? Saan a nag-on diay alarm clock ko? Hey, diak nakaringan a sapa. Siak, talaga ngamin a traffic. Ni Erning, nasapan sa met a sumangsangpet. Kanayon met a nasapa a sumangsangpet daydiay. Ay, pasipsip laeng kadagiti boss. True. Erneng, usto pay dayta panagtrabahom. Manganta pay. Ha? Ne, diak napuotan ti oras, a. Pannangan gayamen. Dimo pay masango a taliawen dayta pagurasan. Umayka, ta mangantan. Ha? Kunak man no idiay kantin ti pangpanganam? Saan. Agbalbalonak. Ket kayatko agsangota a mangan tapno adda kaduak. Ha? Saanka a makigidgiddan a mangan kadagiti katrabahuanta? Nagsusosial dagita. Ditada ruar a mangmangan. Kasta kadi, nana? Umaykan. Intan idiay kusina, ta mangantan. Kumusta idiay trabahom, anakko? Mayat, nanang. Nalaka laeng ti trabahok. Maanusam kadi dagiti kakaduam? Diak ida maanusan, nanang. Ay, kaasika met, anakko. Ngem ar-aramidek latta ti trabahok. Ni laeng Nana Linda ti naanus kaniak, nanang. Imbilinka ngamin kenkuana. Isu laeng ti gayyemko idiay trabahok, nanang. Giselle, kitaem daytoy listaan dagiti maki-field trip. Amangan met no awan naganko dita, ha? Ania nga awan? Ket sika pay ti number one. Ay, wen, ket sika ti number two. Ay, damagem man ken ni Nana Linda no kayatna ti sumurot. Damagem, a. Adda laeng met dita abaymo nga aglinlinis. Sige. Nana Linda, sumurotka kadi idiay field trip tayo? Ay, uray saandakon nga iraman. Basta isurotyo ni Erneng. Ni Erneng? Ay, uray awan ag-field trip no isurotmi dayta tao. Ken saan a kayat ni Erneng ti sumurot? Apay koma a saanyo nga isurot? Ket ka-office mate tayo met. Ay, saanyo nga ipapilit, nana? Ay, saankayo koma a mangidumduma iti kakaduayo. Pilienyo koma nga agaramid iti nasayaat iti padayo a tao. Awan met ti basol ni Erneng kadakayo. Naawatyo kadin dagiti memoyo? Apay nga kasdiay, ma'am? Ammokon. Nagipulong daydiay nga Erneng. Isu nga adda memomi. Kasta ngata? Nalaing a talaga nga agpasipsip daydiay nga Erneng. Makitana. Kua, saanyo koma a pabasolen ni Erneng. Ta sigud met nga ammoyo a bawal ti maladaw. Naminsan laeng a naladawak ngem addan memok? Uray siak met a. Ma'am, tulongandakami met, a. Ay, awan ti maaramidak. Adda pay nangatngato ngem iti siak. Ket isuda ti nangmemo kadakayo. Makita daydiay nga Erning. Hoy, Erning, agsaritata man? Ha? Adda kadi basolko? Talaga nga adda. Ne, awan met ti ammok a basolko. Ania nga awan? Naglaingka nga agpasipsip, ania? Ha? Awan ammok iti dayta nga ibagbagam. Sika ti agipulpulong a maladladawkami ken ni May. Iti uray kaano man, diak maaramid dayta. Pasensiakan, a. Ngem nasken a mapanakon iti trabahok. Ha? Sipsip! Nana Linda, karamanen ti naganko kadagiti sumurot a maki-field trip. Ay, nasayaat met no binaliwanda diay listaan ket inramandakan. Kinasaritam kadi ida, Nana? Ay, wen a. Saan a mabalin nga ibatidaka. Agyamanak kenka, a, Nana. Saan a bali a mabatiakon. Saanak met nga interesado a mapan. Basta sika ti sumurot. Giselle, ania ti pagtutungtonganda idiay? Ay, wen. Mapanta man met makiistoria. Amangan no makitanata dagiti boss. Oh, umay ditoy ayanta ni Ma'am Wilma. Kasla adda napateg nga ibagana, a. Ma'am? Ania ti pagsasaritaanda? Ay na, amangan no saankayo a mamati iti ibagak. Ania dayta, ma'am? Ay na, kasta la unay ti panangidayaw dagiti boss iti trabaho ni Erning. Ania? Ania laeng met nga iti trabahona daydiay a lalaki ditoy? Nasapa laeng met a sumsumrek. Apay koma nga agbilibda kenkuana? Ay na, nasapa a sumsumrek. Ar-aramidenna a naimbag ti trabahona. Panagkunak, mabiit ti pannakaipromote daydiay a tao. Ania? Ne, kasanokamin ngay ken ni Giselle? Mano a tawenmin nga adda ditoy? No adda man rumbeng a maipromote, dakami dayta, ma'am. Dakami ken ni May. Erning, anakko, enjoyem daytoy umuna a field trip a kaduam dagiti office mate mo, wen? Wen, Nanang. Sapay koma ta babaen iti daytoy, ket ad-adda a maam-ammoda kadagiti office mate mo. Sayang laeng, ta saan a sumurot ni Nana Linda. Aw-awirenna kano ngamin diay apokona. Ken maysa, mas kaykayatnan ti agyan laeng iti balay, ngem ti mapan maki-field trip. In fairness, nagaget met gayam ni Erning. Agbilibka manen kenkuana. Naginnaw laeng, nagageten. Dimo kadi ammo a kabayatan nga aglanglangoytayo, ni Erning ti nangisagsagana kadagiti makmakan? Kunak a no sika? Ay, saan a siak. Ni Erning. Ay, nalaing met gayam nga agluto, ania? Imbagamon. Isu a kaykayat dagiti boss a makadua. Ayanna ngay? Iti ayan dagiti boss. Ah, kasta kadi? Ma'am, siakon ti agasikaso ditoy kusina. Ne, kunak man no kaduam dagiti boss. Immayak, ta ammok a kasapulam ti kadua ditoy kusina. Imbag man ta napanunotmo dayta. Dagiti ngamin dadduma nga office mates tayo, nabartekdan. Wen ngarud, ma'am. Imbag la ketdin ta addaka, Erning. Dakkel ti maitulongmo. Giselle, May, adda ipadamagko kadakayo. Ket kayatko a denggendak a naimbag. Ania dayta, ma'am? Kanayonnakami met a kigkigtoten, ma'am. Tapno ammoyo, naipromoten ni Erning. Isun ti bossyo. Ha? Ha? Agang-angawka kadi, ma'am? Saan a mabalin a mapasamak dayta. Dayta ti kinapudno. Nakitada ngamin ti kinasaetna, ti kinagagetna nga agtrabaho. Kasano daytan, Giselle? Ket aklonentan a nga isu ti boss ta. Ay na, uray siak, ket bilibak iti kinasayaat ni Erning. Napakumbaba ken nasingpet nga empleado. No kasta, Seren ti iyawagta kenkuana. Ay, awanen diay arapaapko a promotion. Naited iti sabali. Ala, addanto met la sabali a gundaway. Kaanonto pay? Ket tuladenta ni Erning. Saan a maladladaw, naanus, ken talaga a nagaget nga agtrabaho. Naistrikto ngata a boss? Nasingpet met. Bareng a no saannata nga istriktuan. Sige, ah. Panawankayon ditoy. Good luck iti baro a bossyo. Ay, May, agtrabahotan a nasayaat. Wen a, ta aniaman nga oras, umaynata kitkitaen ditoy ni Sir Erning. Iruamtan nga awaganta iti sir. Ket wen a, kasta a talaga. Agaramidka iti nasayaat tapno agsublinto met kenka a bendision. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Job, Kapitulo 14, bersikulo 1 ken 2. Agpapadatay amin a nakapuy, ken awan mabalbalinna. Ababa ken napno iti rigat ti biagtayo. Dumakkel ken malaylaytayo a kas iti sabong. Agpukawtayo a kas iti anniniwan. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Rose, kumusta? Ah? Am-ammonak? Ket wen, classmate ta idi elementary. Dinakon malagip? Ha? Sinoka itayen? Siak ni Gemma. Gemma? Siak ti kanayon nga agmiumuse idi. Wen, malagipkon. Sika daytan? Oh, apay met a kasta ti reaksionmo? Nagaddayo met ngaminen ti langam idi ken ita. Talaga a saanka a nabigbig. Bimmakketak kadi unayen? Nagpintaska ngamin idi. Nagpudaw ken nagkinis ti kudilmo. Kapikpikaska met itan. Ah? Ay, ania ngay ngarud ket baket met dataon? Agkaeskuelaanta idi, saan kadi? No kasta, agpadpadata iti edad. 40-kon. 42-kon. In-inaunaak pay gayam ngem iti sika. Ay, bimmakketen ti langak. Kasano? Mannalon laeng met ngamin ti nakiasawaak. Kanayonkami a mabilbilag iti init. Pasensiakan a, ta talaga a saanka a nairupaan. Puro met ngamin trabaho. Bangkag nga inaldaw, agsekka ken aggapas pay. Ay, baket? Addaka met gayamen. Wen, nasabatko diay classmate ko idiay palengke. Dinak kanon mabigbig. Ay na, kasta met a talaga, baket. Bumaket ken lumakay ti langa ti tao. Hay, siak ti kaykayatda idi nga al-alaen a muse. Ita, bimmaketen ti langak. Ket dayta ti pakasairan ti riknam? Nagrigat met ngamin ti panagbiagtayo. Dinak pay met maipaayan iti nam-ay. Na, siak manen ti nakitamon. Ket pudno met, nagadu ti agar-arem kaniak idi. Adda engineer, adda teacher, no apay a sika pay laeng a mannalon ti inayatko. Uston, agtalnakan. Ay, dandani saankon a kayat a kitaen ti langak iti sarming, ta bimmaketakon gapu kenka. Flora, apok, umayka man ditoy abayko. Apay, Lola? Bumalbalasangka a pumimpintas, a. Bulaennak manen ni Lola. Ay, pudno ti ibagbagak. Karuprupam ni nanangmo. Imbaga ni Tatang, ni kano Nanang ti kapintasan ditoy barrio idi balasang pay. Ay, pudno met. Karuprupam a pirmi ni nanangmo. Agyamanak, Lola. Mapanka kadin ageskuela? Wen, Lola. Nayunakon diay inted kenka a kuarta ni nanangmo. Agyamanak, Lola. Ket saysayaatem ti agadal, apok. Wen, Lola. Malagipmo pay ni Gemma? Wen, diay muse tayo idi elementary tayo. Nagkitakami idiay palengke idi naminsan. Pimmangit metten. Mano met ngaminen a tawen ti napalabas. Diak ngarud nabigbig. Nagdakkel ti nagbaliwan ti langana. Sobraka met a mangibaga nga immalas ni Gemma. Pudno met a. Sabagay, agkikitatayonto inton umay a reunion tayo. Adda reunion tayo? Ay, diak pay gayam naibaga kenka. Bay-am, ta i-add kayonto iti group chat tayo. Ay, naglawa manen ti mulaan iti nateng. Nay, apay a kasla saanka a naragsak? Bumaket manen ti tao iti kamumula. Ania ket toy misiskon aya? Sika latta ti kapintasan para kaniak. Isu a saanka koma nga agpanunot iti kasta. Nabasak diay group chat mi. Adda kano reunion mi. Ay, ket mapanka a? Mapanak iti kastoy a langak. Nay. Kayatmo kadi a maibabainak iti sangoanan dagiti classmates ko idi? Ne. Apay, sika laeng aya ti bimmaket? Huh? Nagpintasto pay ni Rose idi nakita. Ay na, baket. Ipannakkelmo met a, a naaddaanka iti anak a nagtawid iti kinapintasmo. Ipakitak kadakuada ni Flora ti napintas a balasitang nga anakta. Umatender kadi ni Gemma iti reunion tayo? Isu met ti kunana. Ay na, makitamto ti langana. Nagdakkel ti nagbaliwanna kunakto met ngamin. Kasta a talaga a. Sikanto pay, limmukmegka metten iti kasta unay, ket nakuttongka met idi. Ay na, naluklukmeg pay ni Gemma. Uray kitaemto. Bakasion gayamen ni Flora. Wen, Nanang. Mabalin kadi nga umayto umian idiay balay tapno adda kadkaduak? Bay-anyo, ta ibagak kenkuana dayta. Nakaay-ayo ngamin daydiay nga apokok. Naglaka a maibaon. Wen, Nanang. No ibagak a napintas, kasta unay ti ragsakna. Pudno met ngamin a napintas. Kanayonko nga ibaga nga immala kenka iti kinapintas. Dakayo a talaga, Nanang. Napintas diay apokok. Adu a babbaro ti tumaliaw kenkuana no kasta nga agudongkami. Ngem diak pay kayat a makiinnaram ni Flora, ta 15 pay laeng ti tawenna. O, dagitoy dagiti picture ko idi nagbalinak a muse iti barangay. Ay na, nagpintaska gayam a talaga, Nanang. Daytoy met idi nakoronaanak. Kasla artista met dayta kaduam, Nanang. Dayta ti bisitami idi ditoy barangay idi nakoronaanak. Ay, nagsuertekan, Nanang, ta adda nakaduam nga artista. Wen a, sikatak idi ditoy barangay. Ngem, ay, saan itan. Nanang? Bimmaketakon. Pimmangitakon. Ne, saan met a, Nanang? Ay, nagadu ngamin ti rigat a dimmalanak, anakko. Saan a bale. Ta para kadakami ken ni Tatang, sika latta ti kapintasan ditoy barangaytayo. Ay, mala, idulinmon dagita picture ko nga impakitak kenka, ta mapantan agluto. Hello, Gemma. Hello, Winnie. Immawagak ta nabasak diay mensahem idiay group chat tayo. Saanmo a kayat ti umatender iti reunion tayo? Wen, kunam met idi. Ita, nagbaliw metten ti panunotmo. Amangan ngamin no ti ek-expectaren dagiti classmate tayo idi. Ket siak pay laeng diay sigud a diay ma-amuse. Saanak itan amuse, Penny. Agtalnaka man. Amintayo ket bimmaketen ti langatayo. Apay, nasakitanka iti imbaga kenka ni Rose idi nagkitakayo? Ah? Nadamagmo a nagkitakami? Wen. Ammom, napintas ni Rose gapu ta gasgastosanna diay rupana. Namin-anon a nagparitoke. Ha? Kasta? Wen. Kasano? Nagsinada ken ni lakayna. Isu nga agingga ita, diay lattan agbirbirok iti boyfriend ti ar-aramidenna. Diak ammo dayta, a. Kuarkuartaanna laeng met dagiti lallaki. Isu a saanmo nga apalan, ta naragragsak ti biagmo ngem ni Rose. Ala, sika laeng ti nakaammoak iti dayta. Isu nga umaykanto inton reuniontayo, tapno mapaneknekam a sika latta diay muse mi idi. Ayan ngay ni Gemma? Kunam nga adda ditoy reuniontayo. Ket adda met a talaga. Isu daydiay, o. Saan a bagay diay badona. Uray adayoak, madlawko a nagdaan diay badona. Diay sagsasangapulo pisos idiay ukay-ukay. Ay na, agsardengka man nga aguy-uyaw, sika, Rose. Asitgak man ketdi. Anakna ngata diay kaduana a balasitang. Nasayaat met a nakaumayka, Gemma. Wen, Rose, ay na, nagsexyka metten dita bestidam. Saan la a basta-basta bestida daytoy. Ammok a nginginaen dayta. Anakmo toy kaduam a balasitang? Wen, ni Flora. Ammok dayta ta karuprupam ket. Managbabain ti anakko. Kasla sika latta met idi kaub-ubingam pay laeng. Isu nga insurotko tapno makitana met dagiti classmate tayo idi. Sika, asino ti kaduam? Diay driverko, a. Ah? Saan sa met nga isu diay mistermo? Awankamin ken ni misterko. Ah, kasta kadi? Saantan man a pagsaritaan dayta a banag, ta agsakit laeng ti panunotko. Intayo ketdin mangan. O ania, naragsakka a nakakita ken ni Gemma? Kunak kenka a nagdakkel ti nagbaliwanna. Ngem kitaem met diay balasitang a karuprupana a talaga a napintas. Anakna daydiay. Kasdiay ngamin idi ti itsura ni Gemma. Wen ngarud. Ken uray no bimmaket ti langa ni Gemma, naragsak latta. Ken natalna ti pamiliana. Wen ngarud, a, saan a kas kaniak. Asino manen diay nangi-drive kenka? Baro manen a lugan daydiay, a. Boyfriendko. Manen? Ay na, Rose. Kaano kadi nga agsardengka nga agbirbirok iti boyfriend? Iti dayta nga edadmo, nasken koma nga agtalnakan. Ipaaymo laengen ti naan-anay nga oras, atension, ken panagayatmo kadagiti annakmo. Ay. Pasensiakan a, no naibagak kenka daytoy. Madlawko ngamin a sabalin ti turong ti biagmo. Kasla awanen kaes-eskanna. Saanmo la ngamin nga ammo dagiti pannubok iti biag a dimmalanak, Mimi. Isu a kasta ti ibagbagam. Saan a ti kinadagsen ti pannubok dayta. Ta amintayo, adda pannubok a dimmalanantayo. Ngem adda pagpatinggaan ti amin. Saanka nga umub-ubing, Rose. Bumakbaketka. Kastam kadi lattan? Ti agbirbirok lattan iti lalaki ti ar-aramidem? Nagsakitka met nga agsasao. Kasla saantayo nga aggagayyem. Rumbeng laeng a mangngegmo dagiti abalikas, Rose, tapno makapagpanunotka. Wen, talaga a nasakit, ngem isu ti pudno. Nagadu ti tao idiay reunionda, Nanang. Nagpipintas dagiti badbadoda. Kasta kadi? Wen, Tatang. Nagadu pay a ti agkakaimas a makan. Sayang, simmurotka koma met. Imbag a no nag-enjoykayo met. Ay, ni Nanang, diay la nakiis-istoria ti inar-aramidna idiay. Wen a, Itada laeng ngamin a nagkikita. Ammoyo, Tatang? Adu ti nangibaga a karuprupak kano ni Nanang. Isu nga immisemak latta, a? Nanang, masakitkayo kano, kuna ni lakay. Isu nga immayak ditoy balayyo. Ay, medyo maulawak laeng. Ni koma Flora ti ibaonko. Ngem kinaduaanna met ni tatangna idiay bangkag, ta tulonganna nga agpuros iti nateng. Nagsayaatkan, Gemma. Ta sika pay a mismo ti mangasikaso kaniak. Ket ania ngay ngarud, Nanang? Ket awan met dagiti annakyo nga umay mangasikaso kadakayo. Ammoda met a masakitak. Ngem diak man ammo no apay a saanda a kayat ti umay. Ngem no adda kasapulanda kaniak, dardarasenda met ti umay agpatulong. Lakay, naisaganakon diay balonenta idiay bangkag. Sumurotka? Apay ketdi a saan? Napanunotko nga uray saankan a sumurot. Ania ngay koma ti aramidek ditoy balay? Kaasika met ngamin. Kanayonka a mainitan isu a ngimmisitkan. Talaga a kasta, a? Ammom, baket, diak kayat nga uyawendaka dagiti classmates-mo. Ammom, lakay, nagasgasat ti biagko ngem isuda. Pagkunam met? Ngamin, naaddaanak iti nagaget ken responsable nga asawa. Dayta laeng. Natalna ti binangonta a pamilia. Umdasen dayta para kaniak. Uray nagbaliwen ti langak, ta adda met ni Flora a nangtawid iti kinapintasko a kunam. Ay, wen ania? Ala, mapanta ketdin idiay bangkag tapno adu ti malpasta a trabaho. Awanen ti serbi ti biagko, Mimi. Oh, apay manen a nakunam dayta? Nagsinakami manen iti boyfriend-ko. Apay a sangitam? Rumbeng koma nga agragsakka ta awanen ti sakit ti ulom. Diak sa metten makasarak iti kapkapnek a kalalaki. Apay ngamin nga agbirokka pay laeng? Rose, saanmo a kasapulan ti lalaki tapno agbiagka a naragsak. Pudnon sa dayta kinunam. Pagtalnaem ti biagmo, Rose. Lakay, umay kano da Rose ken Mini ditoy balay. Ken kayatda a pasiaren diay bangkag ken taltalontayo. Ha? Umayda? Kayatda ti mapitakan? Kayatko nga ipakita kadakuada ti naipundarta a daga. Saan met ketdi a nalawa unay, ngem at least adda. Ken, kayatko nga ipakita kadakuada ti pamiliata. Saanmo nga ibain ti nakiasawaam, ket simple laeng a mannalon? Ay, lakay. Uray mannalonka laeng, ta nagaget ken responsableka nga asawa. Ken, awan babaina, ta nasingpet a. Pudno dayta, lakay. Saanka kadi nga agbabawi a siak ti nakiasawaam? Pulos nga awan pagbabawiak, lakay. Dumteng ti panagbaliw ti langa. Nangruna no bumaket ken lumakaytayon. Ngem ti importante, agtalinaed latta koma ti kinadalus ti pusotayo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dalan, Kinapudno ken Biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Proverbio 19, bersikulo 7. Ti napanglaw, saan a pagan-ano uray dagiti kakabsatna. Di mapilaw nga awan ti gayyemna. Uray ania ti aramidenna, awan ti maawisna a gayyemna. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Ania? Mangasawakayo manen, Papa? Awanen ti inam. Isu a diak pakabasolan no mangasawaak manen. Ha? Ken maysa, kasapulak ti kaduak tapno mangged. Apay, adda reklamom? Ah? Awan, Papa. Naklaatak laeng. Nasayaat met a tapno adda makuna nga inak. Agyamanak no kasta. Agyamanak ta maawatannak. Kasla kaykayatko ditoy, ngem ti makikabbalay kada Papa, Lola. Awan mabalinko, ta isu met ti kayat ni Papam. Saan a bale, ta no adda orasmo, mabalinmo latta met ti umay ditoy, apok. Wen a, Lola. Ben, naisaganakon dagiti badom. Maykan, agawidtan. Wen, Papa. Mapankami, Nanang. Sige latta, Tony. Ket no bilang ta kayat ni Ben ti umay ditoy, palubosanyo koma, ta sigurado a kailiwkonto ti apokok. Awan pagdanaganyo, Nanang. Ben! Ben! Apay kadi, Auntie? Kunak, aginnawka iti plato, agsagad, ken aglampasoka. Ha? Kua ngamin, Auntie. Napanak nagsakdo iti danum. Ala, agawaam. Innawam dagiti plato dita lababo. Kalpasanna, aglampasoka. Wen, Auntie. Ngem mamigatak pay ta mabisinak. Inka mangala iti uggot ti kangkong dita likudan ti balay, ta isu ti ilutom a sidaem. Ania? No kasta, inlemmengda ti bangus a linutoda itay. Ania pay la ti ur-urayem? Inka mangala iti kangkong, kunak la ngaruden! Wen, Auntie. Nalpaskan a nangan, mapanmo labaan dagiti ules ken kurtina. Kalkalpasko a nangan, ngem ibaondak manen nga aglaba. Dakayo met ti aglaba a, ta nabambannogak, Auntie. Ania? Ibabaonka, ngem sungbatannak pay laeng? Dakayo met a, ta awan met ar-aramidenyo ditoy balay. Ay, buisitka ketdi nga ubing! Siak ita ti inam ditoy. No ania ti kayatko, agtungpalka. Ania? Tapno ibagak kenka, saannak nga inasawa ti amam, tapno agbalinak laeng a katulongyo nga agama. Tandaanam dayta. Ania ti ar-aramidem ken ni Daisy, ha? Ah? No adda ibilinna kenka, tungpalem. Nagrigat la ketdin ti awan ti pudno nga inana. Awan ti mabalinam. Natayen ti inam. Isu a ni Daisy itan ti inam. Ha? Isu a no kayatmo ti nasayaat, tungpalem amin nga ibaga ni Daisy kenka. Naawatam? Wen, Papa. Nay, Ben, apok. Lola, ditoyakon balayyo ken ni Lolo nga agyan. Apayen, apok? Dimo kayat ti agyan idiay balayyo? Nakauy-uyong met ti maikadua nga inak. Ania? Manipud idi naammoanna a dinak ayonan ni Papa, naguyong. Apay ngay a kasta? Isu a ditoyakon balayyo. Mabiit laeng, ta awagak ni Papam, apok. Hello, Tony. Hello, Nanang. Immawagak ta adda ditoy diay anakmo. Dina kanon kayat ti agyan dita balayyo. Nanang, ugali ti maysa nga ubing. Talaga a maungtan. Ay na, Nanang, saankayo koma met nga agbalin a konsentidora. Maasianak ngamin ken ni Ben, Tony. Apay, ania aya manen ti impulpulongna kadakayo? Ha? Ay. Ibaonyon ni Ben nga agawid, Nanang. Amangan no sawen pay ti asawak a konsentidorakayo. Ay, ala, sige. No isu ti kunam, pagawidek ngaruden ni Ben. Maysa aldawen nga agpagnapagnaak ditoy parke. Ita, malemen. Uray ditoyakon nga agpalabas iti rabii. Itayka pay a palpaliiwen, barok. Ania't naganmo? Ha? Siak ni Ben, Tata. Ay, siak met ni Dagol. Nabayagakon nga agpapaay kas cameraman iti daytoy a parke. Kasta kadi, Tata? Malemen. Sumipngeten, barok. Apay nga addaka pay la ditoy? Awan ti pagawidak, Tata. Isu a ditoyak lattan a maturog. Ay, no kasta, umayka idiay dagusko. Idiaykan a maturog, barok. Napnapanan ngatan ni Ben. Awan met idiay balay da Nanang. Ta imbaonna nga agawid. Saan met a nagaw-awid ditoy balay? Ha! Manaktak laeng iti trabahom diay anakmo. No sadino ket ti napnapananna? Ay, makapasuron ti kasdiay nga ubing. Ania ngata aya ti napampanunotna? Amangan met no kasla met la iti inana. Sumangpetto laeng, makabilko. Rumbeng laeng a disiplinaam diay anakmo. No nasayaatda kaniak ditoy, ditoyakon a makipagnaed. Saanak nga agawid, ta diak met la naragsak iti denna ti amak. Lolo, saan man a ti la iyaw-awidyo a tao ditoy balay? Ay. Inton bigat, papanawenyo kano met laeng dayta a tao, kuna ni Papa. Tagiwatmo, amangan no mangngegnaka ni Ben. Isu met ti imbaga ni Papa. Kunak la ketdi no ditoyakon. Pagawidenyo kano, Lolo. Sadino nga itan ti papanak inton bigat? Makambuditan. Uray kastoyak, adda met nasayaat a panunotko, Lerma. Ania? Ammok met ti makigayyem iti padak a tao. No nasayaatka a tao, apay ngarud nga addaka ditoy? Ammo ti Dios, kayatko ti makigayyem. No kayatnak. Makigayyemka kaniak? Pakpakawan! Pagan-anoka koma met ngay nga agbalin a gayyem? Ha? Agbirokka iti kapadpadam, ta isu ti gayyemam. Ha? Unayen ti kastoy a kasasaadko. Gapu kadi ta kastoy ti kasasaadko iti biag, ket awan mayat a makigayyem kaniak, Tata. Ay, ladingitek, Ben. No siak la ti masurot. Uray ditoyka koman nga agyan. Saan a bale, Tata Dagul. Pudno met ngamin. A siak ket nakakaasi nga anak. Awan serserbik a tao. Ania ngata no agsublika iti sidong ti pamiliam? Saan a rumbeng a makigasanggasatka. Diak kayat. Amangan no nakarkaro a guraennak ti amak ken ti agsiuman kaniak. Sige ngarud, Tata. Agyamanak iti panangpadagusyo kaniak. Ay, mabiit laeng, Ben. Ha? Apay kadi, Tata? Kumustakan, Ben? Kumustan ti panagpaaymo ditoy simbaan kas maysa a sakristan ni Padre Armando? Ay, nasayaat met, Tata. Saan la dayta, a. Imbirukandak pay iti tao a mangisponsor kaniak iti panagadalko. Ay, ha? Ay, mayat a ngarud. Nasayaat no kasta, barok. Dakkel a yamanko iti Dios. Kasta metten kadakayo a nangtulong kaniak, Tata Dagul. Awan aniamanna, Ben. Maragsakanak gapu ta makaadalka. Maysakan a naan-anay a maestro, Ben. mangisursurokan iti maysa nga unibersidad. Utangko kadakayo ti amin, Tata Dagul. Banag a diak malipatan. Inaramidko laeng ti ammok a para iti pagimbagam. Ngem, uray pay no kasta, no dimo met kinayat ti napan iti simbaan, amangan no dimo nagteng ita ti ayanmo. Kinapudnona, makulkulaapanak idi, ta nakakaasiak, Tata. Sumsumrek iti panunotko ti agbalin laengen nga agtatakaw. Kasla kayatko ti agrebelde. Ngem dakkel ti yamanko iti Dios ta inlisinak. Nagasatka, Ben. Ta uray kasta ti napasamak iti biagmo, pinilim ti nagpaidalan iti pagayatan ti Apo. Pangngaasim koma, baket. Sapulem koma ni Ben. Ania, ammona ti pimmanaw. Ammona met ngarud ti agsubli. Adda nakaibaga kaniak iti address-na. Kuna ti nakaibaga kaniak, mangisursuro kano itan iti maysa nga unibersidad ni Ben. Ha? Kayatko a makita ti anakko sakbay a matayak. Saan. Agimbagka pay, Tony. Papigsaem ti pakinakemmo. Anakko ni Ben. Ket rumbeng laeng nga adda itedko a tawidna. Ania? Saanta a pulos a naikkan iti uray maysa la koma nga anak, Daisy. Isu nga awan sabali nga agtawid kadagiti naipundarko no saan a ni Ben. Sige. Bay-am ta pasapulko no sadino ti ayanna. Agyamanak, Daisy. Ben, adda tao nga immay ditoy ket pasapsapulnaka kano ti amam. Ha? Masaksakit kanon ti amam, ket kayatnaka a makita. Ita pay a masakit. Saan la malagip da tao. Manon a tawen ti napalabas. Ngem didak pulos pinagan-ano a pinasapul. Ita ta agsakit, pasapulnak. Tapno ania? Aywanak ida? Barok, maawatanka no ania ti kaririknam. Ngem panagkunak, saan a rumbeng nga agibaleska no aniaman ti nagkurkuranganda kenka. Tata. Nagasatka, ta nalasatam ti rigat. Mamatiak, no mapakawanmo ida ket nagasgasatka pay. Kinapudnona, napateg kaniak ti amak. Ngem ti agsiuman kaniak ket nauyong kaniak. Ti rigatna, ayonan met ngamin ti amak. Ti nasayaat, kaduaanka a mapan iti lugaryo. Agyamanak, ta nagpakitaka met laengen kaniak, Ben, anakko. Tatang, aniat napasamak kenka? Aniat sakitmo? Kanser iti utak ti sakitko, anak. Ket ammok, saanakon nga agbayag iti daytoy a biag. Isu a pinaayabanka, ta itedkon kenka ti tawidmo kaniak. Ket sakbay a matayak, kiddawek koma ti pammakawanmo, anak. Natayen ni Tatang. Naimbag la ketdin ta nagawidak. Ta no saan, diak koma nakita ti amak iti maudi a gundaway. Ken saanmo koma a naala ti tawidem kenkuana. Saan met ketdi a dayta ti importante. Ken naimbag ngarud ta addakayo a nangkuyog kaniak, Tata. Ania ngay ita? Duakay laengen diti agsiuman kenka a nabati. Wen a, ania ngay ngarud? Awan met anakda iti daydi Tatang. Ala, uray kasdiay ti inaramid ti agsiuman kenka idi. Aywanam latta. Dika agimulmula iti sakit ti nakem. Wen, Tata Dagul. Adda ginatangko a maysa kaban a bagas ken pangkusina nga abastoyo, Auntie. Ben. Umanay met siguro daytan nga abastoyo ditoy balay, kabayatan ti kaawanko. Adda pay kasapulanyo, ibagayo latta. Awanen, Ben. Mapanak ngaruden iti dagusko. Ta agsubliak a mangisuro. Tallon nga aldaw ti langanko. Ben, adda koma ibagak, barok. Ania daydiay, Auntie? Mabainak unayen kenka. Ngem puskolek ti rupak. Ania ngay ngarud, ket nagbasolak kenka. Ha? Pakawanennak koma kadagiti madi nga inar-aramidko kenka. Pagbabbabawiak itan ti amin. Din panunoten dayta. Lipatentayon dayta. Sakit laeng ti ulo dayta, Auntie. Ben. Pakawanenkayo met. Ket imbilangkay metten kas pudpudno nga inak. Gapu ta asawanakay ket ngarud daydi Tatang. Aywanankayo, Auntie. Agyamanak unay kenka, Ben. Nakaim-imbagka unay, anak. Nagasat dagiti napanglaw a mailaklaksid ken maidaddadanes, ta no isuda ti dumawat iti tulong, ti Dios ti manaraken kadakuada, ket agballigidanto iti udina. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Eliesia Tumlid. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dalan, Kinapudno ken Biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Jeremias, Kapitulo 29, bersikulo 11. Ta ammok a mismo dagiti planok para kadakayo. Kastoy ti pakaammo ni Yahweh. Dagiti plano para iti kappia a saan ket a didigra. Nga ikkankayo iti nasayaat a masakbayan ken namnama. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Boboy, anak, bumangonkan ta ni aldawen. Maladawkan idiay eskuelaan. Nasapa pay, Nanang. Ania a nasapa pay? Alas 6 iti agsapa. Bumangonka ketdin, ta ni, maladawkan idiay pagadalan. Wen, Nanang, bumangonak ngaruden. Agan-anuska nga ageskuela, anakko, tapno makasarakkanto iti nasayaat a trabahom. Dikay agdanag, Nanang. Ta agadalak a naimbag. Ala ngarud, bumangonkan ta inka agarmusaren. Ama Tasio, mabiiten a maapit dagiti mulatayo. Wen ngarud, barok. Ay na, nakaay-ayat a kitaen dagiti mulatayo. Wen ngarud. Ay, sapay koma, ta saan a madadael iti napigsa a bagyo. Wen ngarud, barok. Sapay matapobre ni Doña Estela nga amotayo. Ay, kinunayo pay. No apay met ngamin a kasta dagiti dadduma a babaknang, irurumendatayo a marigrigat. Adu ti kuarta ni Doña Estela, ket magatangna amin a kayatna. Nagasat ketdi a dayta a Doña Estela. Kumustakayon, dakayo a dungrit a makitaltalon? Doña Estela, diyo met koma kunaen a dungritkami a makitaltalon. Adda met naganmi. Ha! Sayaatenyo ketdi ti agtrabaho ditoy talonko tapno adda met serbina a susueldoankayo. Wen, Doña Estela, dika madanagan ta saysayaatenmi ti agtrabaho. Nasayaat ngarud no kasta. Sige, panawankayon ditoy, ta diak kayat ti mainitan, ken diak kayat ti angot ti pay-odyo. Pua! Dindo, lakay. Aglinongkayo pay ken ni Lolo Tasio, ta agmeriendakayo pay. Wen, baket. Apag-isu, mabisinak metten. Ammom, baket. Immay itay ni Doña Estela. Ay. Ket, ania ngay ti imbagana? Ay, awan. Immaynakami inuy-uyaw. Ay, unay metten ni Doña Estela. Ala, bay-antayon daydiay a Doña Estela. Ikararagantayo ketdi a. A sapay koma ta agbaliwen ti pannakilangenna kadatayo. Doña Estela, umaykayo manganen. Nakasaganan ti makan iti lamisaan. Ania ti masida? Diay pinapaitan a karnet baka a teddatayo itay bigat, madam. Awan pay serbim a katulong, ta dimo pay ammo met ti gumatang iti masida. Pasensiakayon, madam. Ngem didak koma met pagsawan iti kasta. Nabayag a nagan-anos a nagserserbi kadakayo iti mano a tawen. Ngem gapu iti kasta a panagsasaoyo ita, nasaysayaat laengen no pumanawak laengen ditoy balayyo. O, sige! Pumanawka! Adu dita ti maalak a kasukatmo! Nadamagmo kadin, Dindo, barok? Ti ania? Pimmanaw met gayam ni Adela a katulong ni Doña Estela. Siguro, nauma metten ni Adela nga agserserbi ken ni Doña Estela. Bassit la kano a banag ti nagungtan ni Doña Estela. Gapu kano iti masida. Imbag a, no makabirok a dagus iti kasukat ni Adela. Awanen ti mayat nga agkatulong kenkuana, ta nalas met ngamin ti kababalinna. Ita, pagnakmannan dayta. Isu a madi ti naalas ti ugalina, ta awanto met ti makaanus kenkuana. Ay, awanen ti kadkaduak ditoy balay. Agmaymaysaakon. No nasayaat koma ti kababalinko ken ni Adela a katulongko, siguro, saannak a pinanawan. Mapanak agkiddaw iti pammakawan kenkuana, ket pagsubliak ditoy balay, ta uray siakon ti mangpaadal kenkuana. Ne, dakayo met gayam, Doña Estela. Umunegkayo, a. Agyamanak, Adela. Agtugawkayo, madam. Immayak gapu ta kayatka a kasarita. Ania kadi ti pagsaritaantayo, madam? Ala, agsangitkayo metten, madam. Ay na, madadaelta ket ti pintasyo no agsangitkayo. Sika talaga, Adela. Pagkatkatawaenka. Oh, makitam, madam. Nagpintaska, nangruna no nakaisemka. Ay, immayak, Adela. Ta kayatko koma nga agsublika idiay balay. Ha? Pagsubliandak idiay balayyo, madam? Saan kadi a kunayo kadi idi a Please, Adela. Lipatenta koman no aniaman dagiti naibagbagak kenka idi. Pangngaasim koma ta pakawanennakon. Napakawankayon, madam. Ni Apo Diosto pay ket mamakawan, siakto la ketdin ti saan. Ket tangay nagbalbaliwkayon, sige, agsubliak ngaruden idiay balayyo. Ay, nagpudot metten ti panawen. Ay, Ama Tasio, inta aglinong, ta ni, nagpudot ti darang ti init. Ay, sige man ngarud, Barok. Aglinongta pay. Nay, ni Doña Estela dayta sumungad. Ay, isu, amangan no agunget manen dayta. Ay, ania ngata manen ti ibagana? Ay, amangan no umaynatayo manen uyawen. Naimbag nga orasyo, Dindo, Tasio. Ay, kasta met kenka, madam. Naimbag nga orasmo met. Immayak ta kayatko ti agkiddaw iti pammakawan kadagiti nasasakit nga imbalbalikasko kadakayo idi. Ay, awan kadakami daydiayen, madam. Naglabasen, napakawandakan. Ay na, agyamanak kadakayo ta napakawandakon. Manipud ita, Dindo, siakon ti mangpaadal ken ni Boboy nga anakmo. Agingga a makalpas iti panagadalna. Agpayso, madam? Pagadalem ni Boboy? Wen. Isu a diyo pakadanagan ti panagadal ti anakyo. Oh, lakay. Naragsakka met a nagawid. Apay, nangabakka iti lotto? Ha? Ania a nangabak iti lotto nga ibagbagam, baket? Immay itay ni Doña Estela idiay taltalon. O ket, ania manen ti inaramidna idiay? Immaynakayo manen inuy-uyaw? Saan. Napan nagkiddaw iti pammakawan. Ha? Nasayaat man ngarud no kasta. Ket ammom kadi, baket? Ni Doña Estela kanon ti mangpaadal ken ni Boboy. Agingga a makalpas. Ha? Agpayso? Pagadalenna ti anakta? Wen, baket. Ket isu kanon ti makaammo iti amin a magastos. Tatang, Nanang, addaakon. Kumusta met ti panagadalmo, anakko? Nasayaat met, Tatang. Ammoyo kadi, nag-quiz kami itay. Ket nangato ti naalak iti quiz mi. Ay na, Boboy, anak. Agyamankami ken ni tatangmo no kasta. Oh. Ni, inarakopnak metten, Nanang. Maragsakankami ngamin, anakko. Ta saanmin a parikut ti panagadalmo. Ha? Apay, Tatang? Adda kadi mangpaadal kaniak? Wen, anak. Kinasarita itay ni Doña Estela ni tatangmo. Ket kunana nga isu kano ti makaammo iti panagadalmo. Pudno dayta, anakko. Isu nga agyamantayo iti Dios. Gapu ta nagbalbaliwen ni Doña Estela. Ket gapu met laeng kenkuana, makalpaskanton iti panagadalmo. Naragsak a panagturposmo, Boboy, anakko. Ay na, maysakan a doktor. Agyamanak la unay kadakayo, Doña Estela. Tatang, Nanang, ta no saandak koma a pinagadal, nalabit nga agtaltalonak koma met ita. Maragsakanak, gapu ta saannak a pinaay iti panangtulongko kenka, Barok. Ket agyamantayo iti Dios, anakko. Ta no saan a gapu kenkuana, saanmo koma met a matungpal ti arapaapmo ita. Husto ni nanangmo, anakko. Ket uray no ania ti maragpatmo iti biag, dimo koma pukawen ti pammatim iti Namarsua. Naragsak a panagturposmo, Boboy Barok. Agyamanak unay kadakayo, Doña Estela. Madam, agyamankami unay iti tulongyo kadakami. No saan a gapu kadakayo, nalabit a saan koma met a nakaturpos ti anakmi ita. Ti Dios ti mangsupapak iti kinaimbagyo, madam. Awan aniamanna. Pakaragsakak unay ti mangtulong kadakayo. Adela, nagdaras ti panaglabas ti panawen. Agasem, maysakan a maestra. Wen ngarud, madam, ket agyamanak unay iti adu a tulongyo kaniak. Ta no didak koma pinagadal, nalabit, katulongak pay koma nga agingga ita. Ni Apo Dios ti pagyamanantayo. Inaramatnak laeng nga instrumento tapno makaadalkayo ken ni Buboy. Ket ita, panawen metten a mapanak agnaed idiay Amerika, gapu ta al-alaendakon dagiti annakko idiay. Ha? Kasano ngaruden dagiti mapanawanyo a sanikuayo ditoy, madam? Daytoy solar ken balay, ipatawidko kenka, Adela. Ha? Ket dagiti dadduma a paset ti talon, ipatawidko met kada Dindo ken Tasio. Ti negosiok a furniture, ipatawidko ken ni Nena. Ti met grocery store-ko, ni Buboy ti pangyawatak. Ay na, agyamankami, madam. Didakanto pulos malipatan. Ket ni Apo Dios koma ti mangsubalit iti kinasayaatyo kadakami. Nadamagmi ken ni Manang Adela a mapankayo gayamen idiay Amerika, madam. Wen, Barok. Gapu ta al-alaendakon dagiti annakko idiay. Ay na, madam, kailiwdakayonto la ketdi. Ket agan-annadkayo koma iti ipapanyo idiay, madam. Wen, umadanin ti panag-flight-ko. Ket nakasaritak metten ti abogado tapno awanen ti parikut kadagiti papeles ti sanikua a mapanawak. Ket salwadanyo koma dagiti impatawidko kadakayo, ha? Wen, madam. Dikay agdanag. Salwadanmi dagiti sanikua nga impatawidyo kadakami. Ket ulitenmi ti agyaman kadakayo, madam. Nagsayaat a talaga ni Doña Estela, baket. Agasem, impatawidna amin kadatayo dagiti sanikuana sakbay a napan agnaed idiay Amerika. Wen ngarud, lakay. Siguro, no saan idi a pinanawan ni Adela ni Madam Estela, nalabit a saan pay laeng a nagbalbaliw agingga ita. Wen ngarud. Naimbag laengen a, ta nakaamiris bayat a nasapa pay ti amin. Ay, isu nga ikararagtayo a sapay koma ta kanayon a natalged ni Madam iti sadinoman nga ayanna. Wen, lakay, dayta ti nasken nga aramidentayo. Ti madi a kababalin, mabalbaliwan dayta. Ngarud, sipupuso koma ti maseknan iti panagbalbaliwna, ket sulnitanna dagiti nagbasolanna. Ti met nasayaat a kababalin, bendision met ti supapakna. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Ivy May Nicanor. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.